Masyarakat Aceh bansa mulia lôn, meunyoe na awak PA maupun PDA, PNA nyang peugah meungaku-meungaku droe di GAM, teunak mai laju keudeh. Kon GAM. Peue GAM geuyue peubuet lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro? Tanyong dia, peue geuyue peubuet lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro? Peue geuyue meudamé, peue geuyue cok Aceh merdeka? Peue geuyue pisah droe daripada penjajah Jawa? Nyan neujaweueb. Nyoe le peue peugah bang ngon batée neuhom bak muka ai. Peugah aju, peugah droe GAM teunak mamai, mam, yah-yah teunak laju hana peue-peue syedara meutuah. Awaknyan cuak. Awaknyan cuak. Awak peulikot peujuangan Aceh merdeka. Jadi, meunyoe na di antara awak PA maupun PNA nyang membahas teuntang Aceh merdeka, jak meungaku-meungaku droe di GAM maupun eks Libya nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki Jawa, nyan bandum cuak. Hana sa, bandum cuak. Na jeulaih lôn peugah. Lagée haba lôn peugah tanyoe, apabila awaknyan na dibahas teuntang Aceh merdeka, yue jak pap mai saboh kaka laju keudeh. Hana dipeubuet awaknyan Aceh merdeka, hana dilakukan awaknyan peue nyang geupeulaku lé indatu geutanyoe. Nyang keunyan peureuté-peureuté peulikot peujuangan Aceh merdeka nyang tunduk keu beurhala peunjajah Jawa syedara meutuah. Nam ho. Hana peue teugan-teugan syedara meutuah neulawan meunyoe na awak PA, PNA, neulawan. Hana payah lé bahas teuntang Aceh merdeka. Meunan laju neujaweueb. Meunan laju neujaweueb thon 2005. 17 thon ka Aceh merdeka, oh, damé syedara meutuah. Peue peugah pukoma, peue damé-damé lom. Awaknyan nyang meudamé, awaknyan nyang menikmati, nyang nikmati perdamaian MoU syedara meutuah. Awaknyan nyang nikmati harta-harta perjuangan Aceh merdeka. Awaknyan nyang nikmati harta aneuk para syuhada. Awaknyan nyang nikmati harta kaum-kaum duafa syedara meutuah. Harta inong balée awaknyan nyang nikmati. Nyan tokoh-tokoh nyang kreueh utak nyang tunduk pada Malik Mahmud dan Muzakir Manaf, nyan keuh peureuté antek-antek nyan. Nyang nikmati syedara meutuah kon ureuëng droeneuh. Nyan kon ureuëng droeneuh. Bék neupike ureuëng droeneuh. Meunyoe GAM nyang ka syahid-syahid awai, nyang beutôi-beutôi deungon kareuna Allah, nyan nyang beutôi-beutôi awak peujuang. Kon GAM cuak PA, GAM cuak PNA kon. Kon GAM cuak awak sira kon. Awaknyan ka abéh geucuak mandum syedara meutuah, awak peudong partai ban mandum awaknyan. Neupatéh peue han lôn peugah. Bandum awaknyan awak peukong. Awak peukong burông tujoh. Garuda gepeng nyan keuh awaknyan jipeukong syedara meutuah. Hana peue neujak harab. Nyan bak awak nyang ka lheueh peudong keulompok partai nyan hana peue neujak harab untuk meununtut Aceh merdeka keumbali daripada peunjajah kolonis Jawa beurhala nyan. Jadi hana payah neujak meulompok peumasalahan nyan syedara meutuah. Meunan cit ureuëng droeneuh hai bansa mulia bék sampoe teupeungaroh deungon bujuk rayuan para-para nyang ba nan peujuangan Aceh merdeka nyang tinggai di Eropa. Nyan hana suah neudeungoe cit. Politik. Politik lawét nyoe keujam. Yang salah dapat membenarkan, yang benar dapat disalahkan. Nyan politik syedara meutuah. Dalam politik nyoe ma ngon yah, seumeuntara karu ilée siat. Contoh, politik Indonesia nyan, Jokowi deungon Prabowo di saat pilpres barosa. Nyoe hana tapeugah Aceh, nyang langsung nyang pusat tapeugah. Neu? Di saat meunan berjabat kedua kali, Jokowi, soe duek keu Menteri Pertahanan? Hah? Prabowo nyoe. Nyoe peue kon? Jadi politik Jawa nyan beu-ék neukontrol syedara meutuah. Politik Jawa ka dirangkul lé ureuëng Aceh diba u nanggroe Aceh keudeh. Soe nyang rangkul nyan nakeuh para-para bijéh pang tibang, para bijéh-bijéh peungkhianat. Nyan keuh awaknyan nyang rangkul. Jadi hati-hati deungon para ulama. Bék sampoe dipeujahé geutanyoe buet ulama. Kareuna nyang peujahé bansa Aceh, nyang peuseusat agama Allah di nanggroe Aceh, buet tokoh ulama jameun. Toh ulama, ulama seunoe geuronyoe. Nyan keuh nyan ulama nyang peuhanco seunarui Aceh, seunarui Islam di nanggroe Aceh, nyang peuhanco generasi Aceh dan akidah keislaman di nanggroe Aceh. Nyan keuh buet para ulama sinoe uroe nyoe. Jadi hati-hati. Bah, jameun masa dihôi. Masa majlis peue lé ka tuwoe lôn. Nah, inoe diboh nan Huda. Nah, diboh nan Huda syedara meutuwah. Jadi hati-hati geutanyoe ureuëng Aceh. Ureuëng Islam bék sampoe teupeungaroh deungon iéleumé-iéleumé ureuëng jahiliyah. Bék teupeungaroh. Politik nyoe keujam syedara meutuwah. Bék hana lôn peugah, keujam that politik nyoe. Kon jilét-jilét politik nyoe. Jadi hati-hati. Hati-hati bak neupiléh rakan. Hati-hati bak neuikot peujuangan. Hati-hati bak neuikot keulompok. Hati-hati that syedara meutuwah. Inoe jai that ka keulompok nyang ba peujuangan pih ramé cit. Nyan, meunan cit keulompok nyang peukong nyang meukokohkan Aceh dalam bingkai NKRI keumbali pih ramé cit. Nyan bahkan trok bak Teungku na NKRI hareuga mati geulafazkan. Bahkan na aneuk murit Teungku nyang lafazkan hareuga mati NKRI cit na cit. Bak-bak madrasah maupun bak-bak balée ramé nyang ka Teungku nyang ka menyebut hareuga mati NKRI ramé. Aceh nyan seumasa watée masa konflik, ureuëng cukup gét-gét watée prang di nanggroe Aceh. Cukup toe deungon meuseujid. Tapi lheueh damé MoU, nanggroe Aceh leumpah hanco. Hanco rot akidah. Rasi. Nyoe peukon, lheueh damé MoU, Aceh nyan Ulôn droeneuh nyang tinggai nanggroe Aceh, na nyang meucegah keumungkaran dan keuzaliman? Meunan lheueh diduek? Awak Jawa, jiteupeue lé peunjajah Jawa ureuëng Aceh nyan haus hiburan. Nah, dibuka Bhayangkara, dipeugét Bhayangkara ubé raya, peue tujuan nyan? Keu nyan biang keudok. Biang keudok Jawa nyang ka jipeulaku ateueh ureuëng Aceh, tapi ureuëng Aceh hana sadar. Menjelang dibuka Bhayangkara, langsung dibuka konser besar-besaran di nanggroe Aceh. Ka nyan, nyan bak teumpat konser nyan, awai teumpat meuseulaweuet. Nyan teumpat beuseulawatan, nyan bak teumpat konser ban baroesa dipeudong. Teumpat nyang sama, syedara meutuwah. Bék munafék ureuëng droen. Nyan teumpat baroesa nyan konser nyang dipeudong nyang hana soe cegah, thon awai nyan teumpat nyan beuseulawatan besar-besaran di nanggroe Aceh. Thon menjelang diduek gubernur Jawa di nanggroe Aceh, thon 2022, ban baroesa lam buleuen nyoe mantong inoe. Pane na buleuen ban baroesa? Ha? Peue ka peulaku cit kira keudroe? Ha? Na soe cegah? Eh? Na soe cegah apa hana? Na soe cegah? Ci neujaweueb biak. Bék munafék ureuëng droeneuh. Bék na peugah-peugah droeneuh Islam. Na soe cegah? Hana ka nyan. Keu bék munafék geutanyoe ureuëng Islam. Bék sulet geutanyoe. Mantong keutimbang gét ureuëng meuzina daripada ureuëng sulet. Nyang meunyoe tanyong desya bak lôn sang lôn jaweueb keu hana teuga ureuëng meuzina nyan. Ureuëng meuzina nyan mantong geuanggab umat droe geuh umat Nabi Muhammad. Tapi ureuëng sulet hana geuanggab umat Nabi Muhammad. Na brat dosa. Na brat dosa. Sang bagi lôn, lôn rasa kan, leupah brat dosa ureuëng meusulet keutimbang ureuëng meuzina. Jadi bék cuba-cuba. Kaji ureuëng droeneuh bék tulék-tulék syedara meutuwah. Nan cit buet maksiet bék neupeubuet, bék ban ka lôn peugah rayeuk, sang rayeuk buet. Buet peue lôn peugah nyoe, sang rayeuk buet sulet keutimbang buet meuzina bék neupeubuet cit. Inoe nyang peureulée tayue cegah inoe bak alim ulama di nanggroe Aceh nyang meungaku droe geuh ulama, yue cegah keumungkaran dan keuzaliman siat di nanggroe Aceh. Supaya usyik nyoe, adak meujeuet bék lé kukheun keu ulama nyan. Bék lé kukheun. Bék lé kukheun adak meujeuet keu ulama nyan, ci yue cegah keumungkaran. Bék yue jak peusok-sok droe keudeh. Sajan peunguasa, hana payah. Peue tugaih ulama? Membimbing umat, peurunoe agama, peurunoe iéleumé, ka jih nyan mantong keureuja ulama. Hana suah sare di saat pilkada, di saat na kampanye apa saja ikuti ulama. Hana payah. Barangkaban undangan jeuet hana payah geujak. Pikon. Inoe aneh that ka nanggroe Aceh. Umara hana lé disambot ulama. Inoe ka ulama sambot umara. Neupatéh man lôn peugah. Ka leubeh rayeuk martabat umara keutimbang ulama. Pakon? Kareuna iéleumé nyan. Iéleumé na, iman ka kureueng. Nyan keuh jeuet Aceh nyan jeuet keu meunan, nyan keuh nyan. Iman hana lé. Iéleumé tinggi-tinggi. Ureuëng Aceh panyang carông-carông that, iéleumé carông-carông that. Nyoe rot agama. Tapi ramé. Nyang panyang iéleumé, nyang namun kureueng iman pih ramé di nanggroe Aceh. Adak meusang panyang iéleumé kong iman geuh mantong lam tuboh, maka Aceh nyan hana kocar-kacir syedara meutuwah. Nyoe bukon lôn peugah. Iéleumé geusagai tinggi. Bahkan bangga deungon keilmuan tingginya nyang ka dipelajari. Bahkan bangga nyang ka treb tinggai di madrasah, di dayah. Bahkan dijeuet peugah droe di sebagai alim ulama. Kini cuba pike siat. Na iman ureuëng lagée nyan. Na ulama nyang angkuh, na ulama nyang na keusombongan, na ulama nyang meunebar pesona di nanggroe Aceh nyan syedara meutuwah. Na ulama nyang meungajak umat Islam yue piléh pancuri. Na ulama nyang meungajak umat Islam di nanggroe Aceh nyan yue piléh para peunguasa-peunguasa beujat. Bék dusta, bék sulet. Sulet kon umat Nabi. Neujaweueb beujujur. Neunonton sira neunonton nyoe nanggok. Nyang bék sulet, sulet keu umat Nabi. Peue nyoe nyang lagée lôn peugah nyan peue kon? Na ulama inoe nyang hana malée dijeuet mita seudeukah lam-lam kawan. Nyoe peue kon? Na ulama di saat meudakwah meunyoe di péng hai tem meudakwah, hai tem jak bak undangan. Na peue kon di Aceh? Na ulama nyang hai tem samadiyah meunyoe hana amplop tubai di nanggroe Aceh. Bék mita fasilitas ateueh rakyat. Hareukat Teungku. Jeuet neubimbing umat deungon cara deungon keuikhlasan. Nawaitu ilée neubuka beugöt. Nawaitu ilée neuba. Bék mengharapkan sesuatu di saat meudakwah. Hana geuyue lé Nabi geutanyoe. Meunan cit ureuëng jak meurunoe nyoe ureuëng pih na akai cit, na pikeran cit. Jadi bék mengharapkan sesuatu di saat meudakwah. Inoe ramé Teungku. Kureueng biaya dakwah, peugöt hambatan bak undangan. Na macam ka beulaku di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Na Teungku seubagian nyang buka video live surah kitab. Na cit. Macam na, hanjeuet teupeugah. Sagai hanjeuet lôn peugah peumasalahan nyan, syedara meutuwah. Hanjeuet lôn peugah. Sapeue hanjeuet teupeugah lé keu ureuëng Aceh, keu bansa Aceh. Nyan keumungkaran hanjeuet talawan, keuzaliman hanjeuet talawan, para peungkhianat hanjeuet talawan, para peungecut, para peucundang hanjeuet lawan. Sapeue hanjeuet lawan lé nanggroe Aceh. Apalagi inoe, ka teumé duek gob lom di nanggroe Aceh. Nyang muprang darah Aceh, bansa Aceh nyang nikmati para bijéh pang tibang di nanggroe Aceh. Nyang muprang asli darah Aceh, kon bijéh Pang Tibang. Tapi nyang nikmati dan nyang rasakan harta di nanggroe Aceh na kheueh kon biek droe teuh darah Aceh. Na neuteumiki? Kon keu lôn nyang lôn peugah, syedara meutuah. Keu ureuëng droe. Neupeugah beurangkapeue jeuet. Beurangkapeue jeuet neupeugah nyang namun kon keu lôn. Meunan cit beurangkapeue lôn peugah nyoe kon keu lôn cit, keu ureuëng droe. Kon keu lôn, syedara meutuah. Keu ureuëng droe. Na peureulée udeb seunang, na peureulée udeb beumeuwah, na peureulée udeb beulam lindong Allah Subhanahu Wa Taala, na peureulée. Na peureulée, syedara meutuah. Bila hak droe teuh, bila harta droe teuh, bila agama, bila bansa di nanggroe Aceh wajéb bagi geutanyoe umat Islam. Nanggroe Aceh nyan, harta geutanyoe memang ka beutôi-beutôi dikuras, ka beutôi-beutôi dirampas. Bansa geutanyoe memang ka jelas-jelas nyata dipoh, dipeurkosa, diilanya, dinyoe dijih beumacam-macam teujadi di nanggroe Aceh dan ateueh bansa mulia bansa Aceh lôn. Na neubila ureuëng droe hak droe? Dum hak droe hana neubila? Kiban cara ureuëng droe peureulée meurdehka? Hak droe na neubila? Hana neubila hak droe ureuëng droe. Nah, tanyoe ureuëng Aceh ibarat na tanoh, kon tanoh droe teuh, tanoh sewa. Tanyoe ureuëng Aceh hana hak milék di nanggroe Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh hak duek sagai di nanggroe Aceh. Hak duek. Hana hak tanoh geutanyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh, bah pih tanoh beuribée-ribée hektar, meureutoh-reutoh hektar sapo geuh na, nyang namun kon hak milék droe. Kon hak milék droe. Di saat na harta sipeue-peue lam muka bumoe Aceh, dibloe, dicok. Hana tateumé rasa geutanyoe harta bumoe Aceh, syedara meutuah. Seusunggoh jih Aceh nyan ureuëng Aceh bansa mulia, bansa lôn, ha? Keurija ureuëng Aceh nyang seubeutôi-beutôi jih na kheueh ibadah-ibadah. Hana suah hareukat, hana suah mita keurija. Deungon gaji hase lam bumoe Aceh leubeh. Leubeh, syedara meutuah. Tapi sayang, harta lam nanggroe nyan hanjeuet tamat keudroe. Tajok keu gob, geutanyoe tapajoh keulimu. Santan dijok keu gob, oh tinggai nyang peunan ié santan nyang ka hana göt lé keu santan peue hana tateupeue. Nyan cok jieb keudroe di geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang santan keuntal jok keu gob. Tanyoe sabe-sabe syedara meutuah ureuëng Aceh ditipée hana sadar-sadar. Hana sadar-sadar lom. Hana sadar. Pajan cit sadar ureuëng droe syedara meutuah? Watée geubi tsunami sigoe teuk, watée geubi bala sigoe teuk, hana peue neucuba-cuba. Maha Suci Allah akan geubi bala lom di nanggroe Aceh. Pakon ureuëng undang bala ramé that ka i nanggroe Aceh. Lewat-lewat Facebook, lewat TikTok, bak video live diundang bala inoe dum. Nyang telet-telet haram jadah dum. Nyang hana malée lé. Beudôh éh jaga teungeut. Nyang bajée geutang tok sineuk. Muka gohlom teurhah. Dijaga teungeut, icok HP dibuka video live, hana jak rhah muka. Ateueh kasô inan, peugah treuk haba. Nyan inong generasi Aceh. Nyan keuh nyan para peungundang bala. Ramé that ka i nanggroe Aceh. Meunan cit nyang para-para nyang peugah bila ulama su, yue cegah siat. Yue cegah siat keuzaliman di nanggroe Aceh dan keumungkaran. Peue nyang ka beulaku. Bék peugah droe bila ulama su, bila ulama. Bék peugah droe umat Islam. Yue lawan keuzaliman siat di nanggroe Aceh. Bék di saat na Abusyik nyang beukowar, awak kah nyang sibuk, di awak kah pih membiarkan keuzaliman. Berarti saban cit awak kah para ortodok, para bijéh Yahudi nyang mengundang bala, nyang membebaskan kemaksiatan dan keuzaliman di nanggroe Aceh. Na jeulaih kupeugah haba? Ureuëng bila ureuëng zalem, saban cit zalem. Hana muphom lom watée tapeugah haba. Nyoe seumaken panyang lôn peugét video live, seumaken bansa mulia lôn hana geuéh. Nyang leubeh göt bansa mulia lôn neujak éh keudeh, meunan cit bah lôn jak tôb keudeh video live, laén uroe tasambong lom. Kon jeuet, lôn teupeu sebagian bansa Aceh nyang hana muphom peumbahasan Abu Syik, peumbicaraan Abu Syik kadang memang beungéh geuh keu Abu Syik. Tapi nyang muphom-muphom haba Abu Syik, geubila Abu Syik. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Timuran sarok mata pih hana cit bijéh pang tibang nyoe sinoe. Peue ka jeuet meunyoe meunan, teurimong gaséh syedara meutuwah, bék neurayeuk até syedara lôn. Bék neurayeuk até. Bék na halangan teupeu, tasambong lom teuma. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.